Bonjour à tous. Je voudrais tout d'abord vous remercier de me donner la parole à l'occasion de la générale de la chambre de commerce et d'industrie d'Ukraine. Je m'exprime depuis Paris où je suis depuis septembre directeur de l'agriculture, de la ruralité et de la forêt. Je souhaiterais tout d'abord vous dire combien je garde un excellent souvenir de la coopération et des partenariats développés au cours des cinq années que j'ai passées à Kiev entre l'ambassade de France et la chambre de commerce et d'industrie et euh, aussi euh, la qualité euh, des relations euh, de travail et des actions euh, développées avec beaucoup de professionnalisme avec euh, mon collègue et ami Oleg Dujnovski, ainsi que euh, tous ces euh, projets sur lesquels nous avons euh, travaillé ensemble. Euh, J'aimerais souligner en particulier euh, le partenariat étroit euh, qui a été euh, mis en relation dans un premier temps sur les questions relatives aux organisations de producteurs, aux organisations économiques et aux coopératives. Mais j'aimerais aussi rappeler toutes les actions qui ont été développées dans un certain nombre de filières, en particulier dans le domaine viticole, notamment à l'occasion du désormais très connu Forum des Vins, mais aussi dans les filières du miel, de l'élevage. Ainsi que dans l'enseignement supérieur, nous avions eu euh, encore dernièrement eu des missions et des échanges pour développer euh, des formations de haut niveau dans le secteur viticole. Euh, je pense aussi à toutes ces réunions et ces déplacements que nous avons réalisés euh, sur le terrain en, en relation avec les chambres de commerce. Euh, je pense en particulier aux déplacements à Lviv, à Odessa et euh, à Dnipro. Euh, contacts et relations avaient été euh, établis. Enfin, euh, j'aimerais euh, souligner le fait que la Chambre est un acteur qui me semble vraiment essentiel euh, dans l'organisation de l'environnement économique euh, et euh, c'est un catalyseur des actions euh, de coopération dans les domaines économiques et des relations euh, commerciales. Euh, toutes mes félicitations l'occasion de votre assemblée générale et plus généralement pour l'importance des missions que vous réalisez au bénéfice des entreprises et des acteurs économiques et mais aussi pour la coopération internationale. J'aimerais vous transmettre mes meilleurs voeux de succès et de longévité pour les prochaines années et pour tous les projets que vous allez développer. et J'espère bien sûr vous revoir bientôt.